Bini kali tuh kan ketun kan bini apa ke hama galalo Bharatiya Janata Party bini tuh East Karbi Anglong along constituency ke thondo Dipu Hauraghat laben Bukajan Dili tuh constituency ke thom sitame MLA constituency ke thom sitame di tuh Bharatiya Janata Party a candidate Dipu pen niso terangpi sampi niso terangpi lapen Hauraghat pen Lunsing Teron lapen Bukajan pen Sojorong Far alang itu banget thom kiong dong a wood pen pahai iglo sila soki pahai alam thi pen jok pili nilitum iskar biang long hin pen Bharatiya Janata Party ahin pen nilitum karbiang long rada phan churuji ning ha pen bihekoi Bharatiya Janata Party apani chithe Bharatiya Janata Party long arjak ari dingklui pen ki claim si padu gotum phan ditum iskar biang long hin pen churun tum pen alang litum pen ajoini si pini nilitum Bharatiya Janata Party pini ba thom a candidate sitami ongdung obut pen nilitum hai pamlo alang litum si paduk alang litum pini dode sangse army arwe la pentu ajo anardo sitami alang litum party la bangso a principle party la bangso ideology ki kroy kapin khada teng pen alang litum ki claim ki dam si padu ajo ni pidi nilitum adagi skar bengong sitami sikit hom hailo selang gomhat Bharatiya Janata Party claim bangku Bharatiya Janata Party karyakota teman ansitami itu choro paro tapi bihekoi pini ladak nilitum Prime Minister Narendra Modi tapi BJP a President Nitin Nabin National President lo tapi tu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma tapi Assam Pradesh Bharatiya Janata Party a President Dilip Soikia tapi tu ladak Karbi Anglong Autonomous Council a CM lapen how Rongkang homosti a candidate lo non bang MLA lo nilitu Dr. Tuliram Rongkang lapen tim Karbi Anglong a leader doan fan sitame lapen apar pen MP Omar Singh Tisu lapen Bharatiya Janata Party nilitum is Karbi Anglong long office bearers doan morcha a president secretary atum doan lapen mondol along ki klembang pubang pidoan sokti kan do promo doan budo president secretary doan peace in charge tum finance tami nilitum kado kabe do de sangsit pak pen party ka pin khara teng pen party la so an de ka teng ki claim ja ini si no lapen bihekoi Karbi Anglong long a voters doan sitame a khaitin a jati tin a dharmo tin atum han sitame pini Bharatiya Janata Party labang so candidate tum phan ongdung labang so vote nang tum nang pidun tapi ong nang tum nang support na jeni pini nilitum Karbi Anglong long historic lo Hauraghat son ke nilitum lakh isi sose 1,04,000 sose vote long pen nilitum Congress of Han ladak 79,000 sose vote lead pen si chipai lo pasal taksi Karbi Anglong long abangke historic lo difu homosti bangke swar lo tom phan panong pipensi nilitu Bharatiya Janata Party a candidate apilo apen ongdung a vote pen nilitum suri pocket lerai labang so a vote alang liphan Congress a episode se candidate jai kathara phan prepare nilitum thek pamong lo si labang so lapen Bukajan sitame suri create proxy so se nilitum pada Congress a candidate panitum pere pamong si labang so constituency ke thom pen nilitum labang so pini ke hai labang so beheko ke theglong bang delalo je Bharatiya Janata Party tu lanikan pho lada Dr. Himanta Biswa Sharma Chief Minister mandate pen fi pinia samalong ka develop person thot si Karbi Anglong long ta nilitum adon arong nilitum labang so development ki pithek ki pajitang thek
ajo ini lapen suardo tumpan lapen kitur mi risoi jangan tumpan pini kelang pontek kejadi pontek kejadi si pini Bharatiya Janata Party pan ningi chithi pon ketek long dolo lapen tu tim Karbi Anglong Termas Council ija pona CM Dr. Tuliram Ronghan sitame lanikan pro alang di sitame dode sangsi Karbi Anglong rada pan ki piching tur dia pan alang li adon rong labang so ki claim ki ja ponte lapen tu ki pajitang ponte ka jadi si pilih Karbi Anglong a BJP itu ilitum pan BJP pan ningi chithi labang so ke theklong dolo lapen hadaron a voter satum sitame labang so ke theklong dolo je pilih Bharatiya Janata Party sarkar anglo pulotante samalo si ke chingthur du thuji lapen Karbi Anglong sitame suluk sodak labang so atumon bangke awipo kadang samjin labang so atumon dopo dulu pulutante kadang kacing tu rabar sai bangke tu teklongji lapen tu bangke nongi tur mi risui jangan teman sitame pipi ma labang so government pen kira tek labang so lam hakaman sitame lapon tekji pu labang so ke teklong ini si risui jangan teman sitame lapen suarlo teman sitame turpak si nona matai bangke Bharatiya Janata Party sikado kami labang so non insam jin pen pini labang so election ka chumlo lapen result sitame insam jin pen ada isa ponlong kasi kata district administration atumhan district commissioner atumhan lapen raikhom sakhi atumhan da SP atumpen chenglo police atumhan anta churulo lapen employee atumhan anta churulo si labang so election of festival lo labang so democracy labang so festival lo kado kabe sitame participate dun pen itu Bharatiya Janata Party candidate Sujorong Farhan bukajan pen Hauraghat Lansing Teron lapen tua bangke difu nisu terang piapa nang itu nilitum kacok hateng pen nang itu nilitum kado gawe nang itu pen cingki je thana teng pen nang itu nilitum hana ngarap ko Karbi Anglong rara pan nilitum churul pakarang part sitame West Karbi Anglong sitame dak seat hini do kalau dak nilitum CM Dr. Tuliram Ronghan pen langli konsepta ongdong abut asamalong number 1 percentage ateng bende number 1 langli kanu apen tusi second abake chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma kasi langli pan stame Rongkhang homosti so ongdong abut langli pan ki job pen langli pan ki pahay pot langli pan churolo apen Dr. Habiteron pan amri homosti so stame langli pan ning chithi ningarong do penajo ini pada stame Bharatiya Janata Party candidate Habiteron Ayaba Churupalo kasi sonda taxi non ke bang diar nin sitame nilitum ningchi thedolo Bharatiya Janata Party district alida pen chenglo ho rong hedo boot committee lapen PC charge atman sitame ningarong bohong dolo lapen non ke bang dia election tin sitame nilitum ning thedo lapen ongdung abot pen si non ke bang dia election an sitame itu haipon po lapen Bharatiya Janata Party anasose aja kong intang pon po lapen kiduk kela karar pan himi jangre pan niltu kado gawe lang pon thekji lapen Karbi Anglong arjini klui pema so homoisa article 244 a sitami nilitum dingchi thedo silata itu chun ponji pur ta so ke theklang pon do lapen Karbi Anglong lo homoisa do an sitami kadang nilitum lanong ni chun pon po Bharatiya Janata Party sarkar uthot sengal lutante itu ke theklang pon do sikado gawe Karbi Anglong rak na puthot churupalo nang itu nilitum party pan ongdong abut pen nang itu nilitum na pai pot lapen nilitum ha ning chithi do pot lapen nilitum ha ning sam do pot nang to nang support pot nilitum is Karbi Anglong Bharatiya Janata Party ahin pen nang to ha churelo karo